Ja, der hat doch en Vogel. Grüß di, do is der Voglmayr. I verzähl net nur Witz, i sing a Witz vor. Hab i gleich mol en für eich. Der Maxl sagt, wenn er zum Bieseln muss aufs Klo: „Du Mama, i muss soache, des geht seit Jahren so.“ Doch Mama schämt sich schon, ja, des geht doch also net, dass der Maxl immer so ordinär daherredt. Darauf erklärt die Mama: „Maxl, des sagen mer jetzt nicht mehr, denn soache is ein Wort für einen Saubär. Mir sagen mer jetzt Singer, wenn du zum Bieseln musst, also wenn's di druckt, du künftig singe tust.“ Der Maxl lässt das böse Wort nun nicht mehr erklingen und tut, wie ihm geheißen, jetzt immer fleißig singen. Jetzt is er am Wochenende beim Opa über Nacht, erst schauen's Fernsehen, dann liegen's im Bett, vorm Schlafe drin noch wach. Der Maxl sagt: „Du Opa, i muss ganz dringend singen.“ Der Opa ganz empört: „Ja, Maxl, des kannst jetzt net bringen. Du weckst am End des ganze Haus noch auf.“ Der Maxl sagt: „Du Opa, i halt's aber nimmer aus.“ Der Opa beruhigt den Maxl und sagt: „Dann singst halt morgen“, und macht sich über das Thema weiter keine Sorgen. Der Maxl flüstert: „Opa, i muss unbedingt jetzt singen, i kann des Warten auf morgen net erzwingen.“ Der Opa is schon sauer und denkt sich: „Kruzifix“, und sagt: „Ja, lieber Maxl, dann hilft's halt nix, dann drahst di zu mir um, i will ja net so sein, und dann singst mer ganz leise in mein Ohr hinein.“ Des war's vom Voglmayr. Bis zum nächsten Mal. Ja, der hat doch en Vogel.